Përshëndetje, mirë se erdhe në program. Maqedoninë kanë vërshuar zyrtar të lartë ndërkombëtar siç nuk mbahet mend vitet e fundit. Mbase kaq shumë zyrtar të rëndësishëm kanë ardhur në Maqedoni në kohën e pas konfliktit të vitit 2001. Dallimi kësaj here është se vinë për të dhënë mbështetje në procesin e referendumit ku hapur bëhet thirrje për dalje në votim dhe për integrimin e vendit. Pavarësisht se asnjë nga subjektet e rëndësishme politike nuk thot se Maqedonia nuk e ka vendin në Bashkimin Evropian dhe në NATO, sërish jo të gjitha subjektet bëjnë thirrje hapur që të dilet në votime, kurse ka edhe prej të tyreve që proklamojnë edhe bojkotin. Kur jemi thuaj se edhe dy javë para votimit, si duhen par zhvillimet rreth referendumit? A teprohet me prezencën e të huajve? Dhe sa është shpjeguar marrëveshja me Greqinë për të evituar gjithë dilemat dhe sidomos çfarë humbin dhe çfarë fitojnë qytetarët me pranimin edhe prej tyre të marrëveshjes? Për këto dhe çështjen e gjuhës në dokumente apo dhe rezervat që shfaqen ndër shqiptar, do të flasim sot me të ftuarit tan, njërin ndër të cilët është Bujar Osmani, zëvendës kryeministër për integrimet evropiane. Përshëndetje, mirë se erdhët. Gjithashtu dhe dy kolegë të mi gazetar, Goran Momirovski si dhe Xhelal Neziri. Do të fillojmë me një herë pa humbur kohë dhe me një pyetje për ju, zoti Osmani. A mendoni se përcillet edhe tek qytetarët ky entuziazëm, kjo mbështetje e zyrtarëve të huaj, siç përcillet tek ju, zakonisht ministrat, ju vetë, kryeministri, kur i takojnë këto zyrtar, shprehin hapur entuziazmin, por tek qytetarët, mendoni që përcillet kjo mbështetje që vjen nga të huajt? Mendoj, kjo është diçka e paparë që po ndodh në Maqedoni. Sot një ambasador më tha, ndoshta asambleja e Kombeve të Bashkuara këtë vit nuk duhet mbahet në New York, po në Shkup, për shkak për arsye logjistike, se gjithë janë këtu. Dhe kjo nuk është rastësishme. Një është për shkak se qytetarët e Maqedonisë kanë 80% besim tek Bashkimi Evropian dhe NATO. Që do të thotë tek ta zyrtar përfaqësues të këtyre vendeve, për shkak se ne identifikohemi me ato vlera dhe aspirojmë ato vlera. Dhe ardhja e tyre këtu është një porosi nga faktor kredibil, të cilët ata i besojnë, të cilët ata i pëlqejnë, dhe kjo po reflektohet edhe në numra. Dhe ne po ndjekim edhe disponimin e opinionit, dhe nga ardhja e tyre në Maqedoni shifet disponim dukshëm më pozitiv tek qytetarët, për shkak se po marrin garancë të drejtë për drejtë nga një Merkel, nga Matis, nga Kurz, Mogherini, Stoltenberg për sigurinë, për paqen, për stabilitetin, për të ardhmen ekonomike të vendit. Dhe mendoj që kjo po reflekton deri te çdo qytetar. Kur i pyesni qytetarët ose kur i pyesim edhe ne qytetarët se a jeni për NATO dhe BE, kjo nuk ka dalli, nuk ka dyshim. Të gjithë e mbështesin këtë gjë. Po kur e lidhin me referendumin, e shprehin zhgënjimin me qeverisjen, me klasën politike. Për shembull, mund të duket e drejtë për drejtë e direkte, por ata thonë, kur ne rrugët këta politikanë nuk po na pastrojnë, do na çojnë në Europë. Nuk keni frikë se mund të jetë një kundër përgjigje ndaj klasës politike, mos votimi, zhgënjimi që kanë? Teoretikisht po, për shkak se për shembull gjatë Brexitit në Britani, vota kundër në momente ishte vot kundër qeverisë, pa ata vetë dënuan veten. Dhe tash po tentojnë të rikthejnë procesin mbrapa. Në Maqedoni, kujtoj se qytetarët janë aq të informuar me një temë e cila është aktuale në 25 vitet e fundit. Atë sa mbajnë mend gjeneratat e reja, kanë dëgjuar dhe dinë për një kontest i cili na është bërë barë mbi shpinën tonë dhe po na ngulfat dita ditës. Dhe ata e dinë se 30 shtatori do jetë përcaktimi i rrugës në të djathtë dhe në të majtë. Nuk do jetë çështje e përcaktimit niansave. Është përcaktimi ndërmjet bardhës dhe të zezës, ndërmjet të ardhmës dhe të kaluarës, ndërmjet të mirës dhe të keqes. Edhe mendoj që kjo ata do të i detyron të ndjejnë përgjegjësin historike që e kanë për vete, për fëmijët e vet, për nipat e vet. Edhe këtë unë e ndëgjoj tek njerëzit. Ata e dinë dhe ata janë të lumtur që u ka ardhë mundësia të bëjnë këtë veprim për të ardhmën e fëmijëve të tyre. Eme, kolega Momirovski, dali ovoj entuziazam në ministerot, në vladinit e prestavnici, se prenesu vajka i gregjanit e spored vas? Përvo, mërë mbrama të ndëruar zotërim dhe zotëri, si ka shumë të nashtë të gledaci. Aftoro, këllu prashenje to, drago mi është të vicepremjera të Osmanija tuka veqërova, zato është të mislam dhe ka tokë më toj, kego nusi najgolem jo tovar од целата оваа ситуација во Македонија, после 30 септември, доколку референдумот не успе, зашто според анкетите постои реална шанса.
Дојде да голем број странци, видни личности, Меркел, Матис, вчера видовме сите, атмосферата одлична, Македонија повторно за добро во центарот на светското внимание. Меѓутоа, очигледно е дека нешто не штима. Очигледно е дека имаме проблем. Што не штима? Не знам дали вице-премиерот Османи сфаќа дека кога кажувате 80% од граѓаните, 85% од анкета се за ЕУ и НАТО, за ЕУ по-конкретно, се влегува во замка. Што доколку референдумот не успее на 30 септември? Каква порака тогаш ќе испратиме ние од Македонија, вие како одговорен за европски интеграции, доколку референдумот не успее? Имате 85% што сакаат во ЕУ, а референдумот, каде што има прашање за потреба од влез во ЕУ и НАТО, пропаднал. И тука ќе мене сериозен проблем утре да ги убедиме било кој од нашите партнери на Запад, САД, Брисел, дека македонските граѓани генерално сакаат да бидат дел од таа заедница каде што ние сите се стремиме и што се обидуваме да ги делиме нашите вредности. Тука мислам дека работата и вие како влада и ние како медиуми, можеби и како цела заедница, не ја сфативме стратешки. Не направивме напор да бидат постигнат консензус за многу полесно да поминат вакви големи проекти за Македонија. Па и тоа ми додоеште од кејот консензус, пор шифни. Не е кеми ветом ја шанс. Ме традиот штатор не па работа за трегојим јеми пар бае де НАТО, а па нук јеми пар бае де НАТО. Не, нук до кеми шанс да дојд пар НАТО. А тун ташку трочуватен. Нук до кеми не мунси. Унук нук е дија до кеми мунси пар та биседуар тема не НАТОс. Нас под дешто, нук до дешто. Се извинувам, морам да ве прекинам. Со ваков вокабулар, верувате дека на најголем дел од македонските граѓани им звучи како закана? Согласувате ли не? Апсолутно е така. Апсолутно што не дуат јам дрейт пар дрейт. Шифни, не е тој на ботен е пропаганда с популисте, е лајмеве траншме. Не дуат јам и дрейт пар дрейт ме шетарот ша ти опим факта да та двендосин дрейт пар кат шуштие. Он мен дој, че Филимишк нук до дештон референдуми. Ју гарантој се нук до дештон. Е њогим не популин, да е популин един, е ње ситуатан да пасоја да тмират на суксеси, а по мост суксеси и референдум. Дештими хипотетик че пају по флисни. Умедо че тема е НАТО за БС да јат приоритети мај вогел пршкак проблеме да те лешеве че да парачитен на ни растатил хипотетик. Мир по га јот че е шоф на терен, га јот че е шоф на такиме чететорет, чететорет по е мир пресен, мези пресен тралијат штаторен. Да бајн дичка пар фмите вет. Но се нук кам мундор дишка ма тепор, ме кът ата гарантојн поче стабилитет пра ничем видете аршме. До гарантојн жвилим економик, до гарантојн че фмите тюре да је тој ни фамилијет пра башкат ме штетет башкимите европјан дхе НАТОс. Дхе ју гарантој пра кът се шуми шчиптарат абсолютиш по, пор еден ни пјеса дърму се комунитетит Македонас до јет пър да додел на... Джелал, а јан шчиптарат гјитка че ентузиаст са шпрејет за вендес кри министри? Në mes kolegve, apo kur flasim ose në përgjithësi perceptimi që vjen që ne e marim si gazetarë kur flasim e gjithetarët, nuk ka kaq shumë entuziazëm. Është fakt se nuk ka aq shumë entuziazëm për të dalë në ditën e votimeve dhe të votohet. Bas meje, ose në bas ajo që asaj që është si perceptim. A ka aq shumë entuziazëm që vendi tjetë pjesë e NATO-s dhe Bashkimit Evropian, nuk duat se 100%, po 99% shqiptarëve janë për këtë. E tani, pse nuk do të arrihet të mobilizohet i tërë trupi elektoral shqiptarë, ose shumica e tyre që dalin në 30 shtatorë dhe të japin mendimin e tyre në lidhën me pyetjen e referendumit, më ndoj se ka dy gabime. Pra njëri është më i hershëm, pra që është kultivuar jo vetëm të votuesi shqiptarë, po edhe në përgjithësi të votuesi Macedonas dhe të tjere, është kultivuar votuesi klientelist. Pra, pa tjetër, votuesit këtë një lojë interesi shumë të drejt për drejt, shumë konkret, që të motivohet që të danë në votime. Kjo dhe të reflektohet edhe në votimet e referendumit. Dhe momenti dytë, në basë me, është se fushata u është lënë në duar vetëm partive politike. Gjë që nuk besoj se ishte një ide e mirë kjo. Kush do është të ta bëjë tjetër fushatën? Nëse merë një rastin e fushatave që ndodhin në vendet demokratike, pra kemi kampe, kampe për dhe kampe kundër. Në kampe për marim pjesë, jo vetëm partijë politike, marim pjesë intelektual,
akademi shkencash, media, gazetar, qytetar, pra patjetër të ishte një të ishte e projektuar si një fushat inkluzive për gjitha këto. Tash ne çfarë bëjmë? Duket si një fushat partijake, duket si një fushat elektorale e zgjedhore? Pikërisht, pra e ngjan një fushat e zgjedhore, gjë që nuk është mirë, për duke marrë parasysh se çfarë votuesi kemi kultivuar deri më tani. Megjithatë, unë mendoj se ka unitet, pa marrë parasysh nëse dikush është brenda fushatës ose dikush jashtë, ka unitet te pjesa më e madhe e faktorëve politik edhe publik të shqiptarët e Maqedonisë, ka një lloj uniteti e shoh edhe te etnia maqedonase, te pjesa më e madhe e njerëzve dhe subjekteve me ndikim që atë ditë të dilet dhe të jepet mendimin referendum, dhe jam optimist se referendumi do të ketë sukses. Për këtë arsye, a do të kishte qenë më mirë që të ishte më inkluziv? Natyrisht se po. Pra, jo vetëm të jetë inkluziv për parti politike, por mbase edhe për fraksione. Shumë VMRO dhe PMR ka një qëndrim ku u jep hapësirë gjitha fraksioneve brenda që të veprojnë. Pra, të veprojnë edhe ato që janë për marrëveshjen, edhe ato që janë kundër, mirë po edhe ata që bojkotojnë. Mirë po, mbase me qëndrimi që të bojkotohet referendumi, mendoj se nuk është korrekt. Nëse dëshirojmë të matemi si qytetar, si votuese, cila variant është më e mirë, pra edhe nëse dalin shumica të votojnë kundër, pra atëherë do të shohim se kjo marrëveshje nuk është. Dakor. Ne diskutojmë pikërisht këtë çështje sepse janë dy arsye pse mendoj që ka pak një apati ndoshta edhe te komuniteti shqiptar. Në një është besimi ose mendimi se kjo është punë e kryer. Se dolëm nuk dolëm, ka vendosur dikush tjetër për të që kjo punë të kryet. Ajo nuk është e vërtetë. Suksesi do varet prej daljes së cilit prej nesh atë ditë. Dhe jo rastësisht vinë miqtë tanë ndërkombëtar. Po të ishte punë e kryer, nuk do kishte një nevojë për një mobilizim të tillë. Po është pikërisht thirrjet që del i madhe i vogël, secili për shkak se atë ditë do duhet para reflektorëve të botës, para kamerave të CNN-it, të gjithë tregojnë se çfarë përcaktimi ka çdo qytetar. Dhe e dyta arsye për një apati të tillë është besimi se dolëm nuk dolëm, parlamenti pastaj do vendosë. Edhe kjo nuk është e vërtetë dhe do duhet të demantohet. Do duhet dalim të gjithë, të tregojmë vullnetin ton, fillimisht për caktimin ton geopolitik dhe geostrategjik, jemi për NATO dhe BE në 500 vitet e fundit dhe tani në ka ardhur mundësia që publikisht atë të konfirmojmë se cili prej nesh me vot, dhe atëherë do të alehtësojmë punën edhe deputetve për të bërë ndryshimet kushtetuse. Mendoj se këto dy temat të cilet janë zgjeruar në për opinion, po kryoj një apati, po tash që po bisedojmë me njerëzit, mendoj që të gjithë po i kthjellim këto ide dhe njerëzit do dalin. Sa i takon inkluzivitetit, vetëm desha të them, ne kemi një koalicion bashkë për Maqedoninë Evropiane, në të cilët janë edhe OJÇ-t, janë edhe partitë politike të cilët e mbështesin referendumin, po natyrisht se ne nuk e kemi haruar edhe elektoratin ton, për shkak se është konstituenca jonë të cilët ne e komunikojmë në 17 vitet e fundit dhe duhet ta ftojmë për votim edhe atë ditë. Ashtu që kjo është më shumë komplementore se sa ekskluzive. Do të diskutojmë këtë çështje, po më fal, do duhet të bëjmë një shkëputje publicitare. Ike se vratam Sovas, Goran Momirovski, so prashanje, koji koga se sluša deka 100% od Albanci deke glasat za referendumot, kako se doživova toa vo golемиот број на македонскиот електорат, но после рекламите. Пас шкапутја се рекламе. Jemi rikthyer në studio dhe vijojmë menjëherë aty ku e lam, znaçi eve istoto prashanje Goran Momirovski. Како се доживува овој ентузијазам, да кажеме, и ваквите реченици кога 100% од албанците ќе излезе да гласат на референдумот? Ствара некаква дилема? Прво, искам да видам, имам сомнеш околу тоа 100% од албанците.
Prvo zato što govorim o Albancima, da kako i Makedoncima ne se održava ta forma. Dobro, bez razlika, ti što se tuka, da rečem. Stoji od momenta, ja živim u delu od Skopje, koji što se narekuva Čento za Makedoncite, a sam bek za Albancite, Singerić po staro i taka natamo. Znači, vo dominantno albanska sredina, kada što včera ministar od Spasovski otvori jedna kancelarija na MVR i utrinava. Значи живеам во тоа соседство, имам реакција од неколку мои комши албанци кои што се револтирани заради тоа што таблата на која што пишува нели за што се работи, каков проект на министерството е само на македонски јазик. Дел од нив револтирани велат сакаат од нас да излеземе да гласаме, а овде не провоцираат. Значи сакам да кажам каква е атмосферата внатре без разлика во општеството, без разлика на тоа се што се случува на државно ниво за референдум и така натаму. Вториот момент, вице-премиерот зборува за апатија, за ентузијазам, делил го забораваме моментот на револт. Кога зборев преска за недостаток на стратешки планови, вие, кај македонците, сега можам да кажам, во овие 8-9 месеци, македонскиот електорат, кој што сега треба да излезе на гласање, се соочи со неколку тешки, болни прашања. Тиранската платформа, така наречената, еве да речам. Псењата за 27 април, кој што беа болно доживеани, кај огромен дел од луѓето, без разлика што таму имаше луѓе кои што заслужуваат да лежат затвори, тоа го тврдам во секоја прилика. Како што има и луѓе кои што апсолутно не заслужуваат, што ништо не направиле, а сепак лежат во притвор се уште. И третиот момент, имате законот за јазици кој што без разлика како вие размислувате за него кај македонците, предизвика огромен револт и страф. И вие после такви несоџвакани прашања, неколку крупни прашања. Кои се стравовите? Па добро, јасно е. Стравовите за поделба на Македонија, за доминација на албанците, за намалување на наталитетот кај македонците, за големен број на раѓање на деца кај албанците. Тоа се стравови кои што постојат не само во Македонија, во Бугарија е актуелна тема. Вие во Албанија ако прочитавте вчера, добро, да зборуваме за Македонија. Во таков страв кога Македонија ќе се зачленува во НАТО, нели е на некој начин одбрана од тие стравови, бидејќи е гаранција дека државата ќе постои. Значи, тоа е нешто што ќе дојде утре, се надеваме сите, јас сум нели за членување во НАТО и наспроти тоа што се случува во државата и стравовите кои што реално постојат кај граѓаните. Жел рече, граѓаните се тие со кои што ние треба да работиме како медиуми, како влада, вице-премиер и така натаму, меѓутоа тие граѓани имаат стравови, тие стравови не можете вие да кажете дека се неоправдани. Ју пуесен чудетарат Македонас, кори така они проекто фрика, да си адреса они. Ја јем и на програм, ме сигури наши којн едешум чудетар Македонас. Чфар да и тони ни Македонасите за коншум, и цели ка фрика да тила, пер сундимине шиптарве, пер наталитетин, пер фрикатен дарјес та штетит? Ун тхаш че не, нук јеми имун та сај пропагандас популисте, po edhe lajmeve të rënjshme, edhe prandaj po tentojmë me fakte, edhe qëmë fillim thash se fushata nuk do jetë propaganduse dhe bindse, se sa informuse, për të informu njerëzit për faktet, mbi marveshjen dhe mbi atë që ndodhi këtë vit, mbi pasojat dhe të mirat që vinë nga suksesi ose mos suksesi. Dhe këtë po e bëjmë, po i spjegojmë njerëzve. Po i spjegojmë njerëzve se Macedonia, si rallë vendet tjera të Balkanit, ka gjetur një formullë të sukseshme të koegzistencës ndërmjet komuniteteve. Dhe e kam spjeguar dhe në Akademinë e Shkencave dhe një fjalim timin se kjo formullë e re bazohet në dy dokumente, në marveshen e Ohrit dhe në marveshen për stabilizim asësim. Të dyat nënshkruara në një vit, në vitin 2001, njëra flet për integrimin e mbrenshëm, tjetra flet për integrimin e jashtëm. Për qytetarë nuk i kanë lexuar marveshjet, edhe marveshjen që është kyçe në referendum, doli një statistikë që nuk e kanë lexuar. Jeni njeriu i dytë i qeverisë në krye të integrimeve, kur shfaqen frikrat e tilla, çfarë do t'i themi një qytetari që mos i ketë këto frikra? Duke ja treguar të vërtetën. Duke ja treguar të vërtetën se integrimi i komuniteteve në institucion na ka bashkuar më tepër. Shqiptarët dhe Macedonasit kanë jetuar dy jetë paralele për shkak mungesës platformës komunikimit ndërmjet veti. Futja e shqiptarëve në institucione ka mundësuar komunikimin e shqiptarëve dhe Macedonasve nëpër institucione. Ka rritur afërsinë e shqiptarëve ndaj shtetit. Vetë marveshja do kryon një identitet për bashkët shtetëror, në të cilin gjitha komunitetet do të ndjenjë të vetin dhe do të ndjenjë të për afert. NATO-ja do të nëmbron nga rezicet e jashtë, do nëmbron kufit. Nuk ju bind kjo? Ne dali mene më obedo, jasë më polna problem. Problemo të realnosta. Ne bih ju obeduval, ova retorika? Može, vice primjer, do zburuva u izutri na zalažni vesti.
Lash në vest ne dhe ka një tueden, visok funcionerë në duj ne targetira në të sëjo. To ne lash në vest, to e vistina. I vje kako kiko ubedit se gobiqo Makedonis dhe ka nemate diskriminacija po të osnova. Nemate, ne možete se vaditi na lažni vesti. Pa da izmislimo slučaj. Pa ne može samo, i samo Ismet Guri zre deka je targetirano CEO, a vi je bevte deno ta vlada za koje što Zajev veleše deka je zlostorička, deka je kriminalna. Sega zajedno работите со Zajev i sve je isto. Defokusira je na temo, da izmislimo slučaj. Повторно лажно зборувате. Значи, еднакво и по-лошото. Господине Османи, овде под зградава на Алсат, пред 5 месеца случи инцидент каде што ваш висок функционер Бетири напад на полицајка. Ние се уште немаме формално правна завршница на тој инцидент. Луѓето го веруваат во тоа што го гледаат. Ова е обид за дефокусирање. Можете и така, и дефокусирање, и лажни вести. Ние тоа реалноста... Едно од најважните прашања за граѓаните и за... Тоа е суштината, тоа е суштината. Вие сакате со референдумот да ги покријат. Еве, ќе прашаме друго прашање, многу конкретно, многу јасно. 100 дена. Советот за реформи во правосудство не се состанал. Во моменти кога вие многу добро знаете колку е важно за Македонија да имаме напредок во правосудството. 100 дена, тоа го кажа професорот Ниодо Лабович, член на, ако и ова е лажна вест, тогаш да завршиме со емисијава. Ве молам, ја разбирам, вие сте политичар, мора да кажете тоа што сакате да видите. Меѓутоа, бидете реални малку. Не, така. Прво, не ја лаже професорот Лабович. Не, ја губете шумата фокусирајќи се на поединечни дрва. Ние имаме ситуација на стратеш... Многу дрва има, вице-премиере, не е така. Ние зборуваме за стратешка ориентација на државата и вие ми зборувате за поединечни инциденти. Тоа е неодговорност. Советот за реформи во правосудство е неодговорност? За вас тоа е неодговорност да се каже дека е така? Неодговорност кон граѓаните, на еден интелектуалец кон својот народ. Чија неодговорност е тоа што Советот за правосудство реформи не се состава 100 дена? Неодговорност на еден интелектуалец кон својот народ. Не, признајте ги работите. Јас ви укажувам дека референдумот вие го живувате како остров. Не е остров. Референдумот е израз на незадоволство, револт, на огромен број други работи. Вие секој ден имате поединска работа. Се извинувам. Не, поентата е дали, еве директно да го прашам колегата, дали реториката на министерот кога зборува дека референдумот и тоа што ќе се случи понатаму во суштина го брани македонецот, не е доволно убедливо. За сите тие стравови што претходно ги спомна. Јас можам да гарантирам дека како што 100 на 190 на 100 албанци да сакаат да бидат дел од ЕУ и НАТО, така и 90 на 100 македонци да сакаат да бидат дел од ЕУ НАТО. Има и такви кои што сакаат со Русија, може би, то тие се маргиналци. Проблемот е овде, како да се надмине емотивната состојба кај најголем дел од македонците кои што си поставуваат дилеми. Сите ние поставуваме дилеми. И јас го разбирам вице-премиерот, кога кажува дека е за добро, дека се гледа иднината во НАТО и ЕУ, каде што ќе земаме поголеми плати и така натаму и ќе биде све подобро. Меѓутоа, мора да се гледа реалноста како дојдовме во ваква ситуација да ние на 30 септември практично се поделиме на такви ровови кои што досега не постоеле во Македонија, дури во 2001 година. На 30 септември е дилемата Русија или НАТО? Не, тоа е ваша дилема што сакате да наметнете. Нема нијанси во одговорот. А кој е реална дилема? Русија или НАТО, тоа е одговорот. И затоа мене ми е неприфатливо овој обид за дефокусирање на главното прашање, на стратешката ориентација на македонскиот народ. Јас ви кажам дека 80% од македонскиот народ смета дека треба да биде во НАТО, дека треба да постои оваа држава и дека треба да живееме заедно. Повторно и индиректно се заканувате. Кога ќе кажете дека треба да постои, тоа не треба да го постојате и во вице-премиер, ова држава постои, да. Мора да постои, тука не треба да се споменува, тоа се извинува. Јас мислам дека без НАТО ќе биде сериозен предизвик. Ќе биде сериозен предизвик во ваков турбулентен регион, во ваков турбулентен геополитички контекст. Македонија без НАТО, без Европската Унија, сама, фрагилна, ранлива, ја мислам дека ќе има сериозен предизвик за мирот и за безбедноста на граѓаните. Повторно се заканувате, се мислам дека вие најголемата грешка на целата кампања. Не, затоа што им велам на граѓаните, доколку сакаме мир, стабилно, заживееме во мир, во наредните 100-200 години, одлуката е на 30 септември, ако сакаме несигурност, непредвидливост, сериозна непредвидливост и по безбедност на државата, одлуката зависи на 30 септември. Ако сакаме странски инвестиции или повлекување на странски инвестиции, одлуката ја носиме на 30 септември и треба да бидеме искрени со граѓаните. И имате одговорности како интелектуалец и како новинар. Ја знам дека секој може да профитира од оваа ситуација. И ние може политички и партиски да профитираме. И јас можам персонално да профитирам. Но ова не е таа тема. Овие 12 дена
треба да размислуваме за стратешката определба која што ќе определи за наредните векови некои прашања. Сепак не ги адресираме стравовите директно идејата е зошто некој би се плашел или цело време викате дека е закана ако се отвори дилема или ако се вели дека на Македонија ќе биде потешко. Да почнеме. Не знам како како граѓани без разлика дали си албанец или македонец, факт е дека ако не си дел од големите институции, ќе биде потешко. Зошто е ова закана? Секогаш било потешко. Еве да тргнеме од тоа. Точно, фамозно, еве признавате, значи. Апсолутно. Да. Фамозно прашање за идентитетот. Јас ако ве наречам вас шиптар, не албанец, извинам се, јасно ви зашо зборувам. Вие ќе се навредите. Може би, ако сте добри другари, нема се навредите, ќе знаете дека е позитивна конотацијата. Кај македонецот постои страв врз основа на тоа што не секој ден имате од подписниците на преспанскиот договор, да не го споменувам Каменос, кој што е ајде, радикална структура во грчката влада, од Кодзијас и од премиерот Ципрас, кажува дека ова држава нема да биде Македонија, дека ова држава ќе биде словенска држава, ќе се збори словенски јазик. Само тој момент е доволен за да сватите во какви стравови живеат најголем дел од македонските граѓани. Значи, неизвестност е по тој фамозен, ке речам, идентитетски корпус. Околу проблемот, дали ќе биде подобро во НАТО и Европската Унија, мислам дека наистина не треба да разговараме овде. Тоа е совршено јасно. Проблемот е како да се адресира стравот кај луѓето дека утре и покрај таа отворена врата за НАТО и може би за... не знам, десетина години влез во ЕУ, нема да биде секако што очекуваме. Джелјал, а нук шпиегуар кео сач духет? Прошемул, апо реалист, ни ан, че мунти ет кундер, че аш легитиме, мерет вете ме ни момент емоционал тъ чрштиес. Де нък тъ контекст, субјектът политике, чеверија, до дуеше да ке ше шпиегуар ма мир? Псе, за вен дискриминисти, нук аш биндес пара колегу тон? Момент да се още тъ чрштиет идентитаре осе нука шпигуар мир, осе цели мир бајен га треса. Дует бар дали ми мидис идентитетит штетрор, осе национал, комптар, че и теми, де идентитетит етник, осе културор. Идентитетит штетрор, осе национал, че ош ньо омбрејел, че имбулон тъ джиф етнит, тъ джиф тюетарат. Пра ош идентитет штетрор, пра едэ муа ме шкруа на пасапорт, се јам Македонас, осе и Македонис, осе Македонијан, осе Македонско. Пра, ун, дуа-здуа, ун и прказ, пра, кати идентитети. Кам карт идентитаре пре кати штети. Де, тани, шчецими, ун си е куптој горани, нош, пикариш, те кјо ндрлидје, осе нгатрес, ми дис, сај ќе чујет идентитет штетрор национал, да сај ќе чујет идентитет етник. Идентитети етник Македонас базуват на штилен прав джусоре, сиќ базуват идентитети етник Шчиптар, на историјна прбашкат таа са етније, ку шпеш над историји ка башкуни ме Шчиптарат си етни за идентитет етник и вечан, де киша прашт пјес е ати идентитети. Та шо нук јам експерт че пласе кушт сентименти и македонасит етник кој флитет пред кët марвеше. Ми па јо че ун кам дезувар дека кам пар, па ашт бър на манјур кшто шум педанте прајон дарја че чует идентитет штетрор Македонас, па ку тë гјith не пршире муа, тë чухеми Македонас верјор. Дувам сдувам, па нук напјует куш. Ndërko që identiteti etnik do të mbetet i imi Shqiptar, i Gorani do tjetë Macedonas. Pra, unë mendoj se kjo çështje nuk është shpjeguar mirë. Nuk është shpjeguar mirë dhe kjo çështje shkakton një lloj reakcioni ose keq përdoret për plasuar edhe lajme të rëndësishme që me qëllim që të demotivohen sidomos Macedonasit etnik. Por ka edhe një gjë, nuk është vetëm Macedonasit etnik. Kjo çështje identitare pra tentohet që të keq përdoret për demotivuar edhe të votuesit shqiptar. Pikërisht këtu do të bëja, ndoshta Gorani nuk e din, po një nga debatet kryesore është pikërisht se si përshkruhet, po se si përshkruhet etnia ose si përshkruhet shtetësia, më saktësisht të themi, në pasaportat e reja ose në kartat e reja të identitetit dhe shqiptarët kanë edhe dilema për këtë. Do ta pyesim zëvendës kryeministin për ta sqaruar edhe këtë çështje, sepse të dyja këto momentet edhe elementi Macedonas, por edhe elementi shqiptar mund të ndikojnë që njerëzit mos ta kuptojnë ose s'është qaruar sa ç'duhet dhe mund mos dalin në votime
për të realizuar atë që thoni ju është moment historik, por do të bëjmë edhe një shkëputje publicitare dhe rikthehemi më njëherë në pjesën e fundit të programit. Na ndiqni. Dhe pas rikthimit në studio, vjojmë një herë aty ku mbetëm. Zoti Zëvendës Kryeminister, për të sqaruar edhe këto dilemat e përgjithshme. Në pasaportat e Maqedonisë sot, kur flitet shtetësia, ose kur përshkruhet shtetësia, në gjuhën Shqipe, thuhet Maqedonas, i Maqedonisë, do më thënë shtetësia Maqedonisë, në Maqedonisht është Makedonsko, në Anglisht është Macedonian. Si do tjetë në pasaportat e reja dhe pse po krijohet kjo dilemë që ose ka dhe thirrje të tilla ku thuhet se duhet të jetë edhe identiteti shqiptar, ose të përshkruhet dikundi edhe identiteti shqiptar. Pse krijohet kjo dilemë, si mendoni? Ta sqarojmë njëherë për gjithmonë këtë çështje. Si do të jetë? Para se të vi deri aty, vetë ndërlidhem edhe me Xhelolin. Marrëveshja ruan dhe nuk prek identitetet etnike të komuniteteve që jetojnë Maqedoni. Në një identiteti i komunitetit Maqedonas, në ato parime që i përmendi Xhelali, gjuha, komësia, ruhen si Maqedonase. E shqiptarëve nuk prekat se nuk ka qenë kontestuar dhe prandaj nuk është edhe pjesë e marrëveshjes dhe do ishte kurth të ishte futur pjesë e marrëveshjes dhe mendoj që është pjesë e naivitetit politik ose diçka tjetër të atyre që kërkojnë që identiteti shqiptar të ishte trajtuar në atë marrëveshje. Do të thonë, ruhen identitetet etnike të komuniteteve dhe krijohet një bazë për një identitet të përbashkët shtetëror atë që e përmendi në cilin do të identifikohemi të gjitha komunitetet. Dhe tani e nënvlerësojmë këtë moment, po për disa dekada do e kuptojmë rëndësi e lojalitetit komuniteteve mbi atë identitet përbashkët i cili do jet forca kohezive e shoqërisë. Tregova pse çështja shqiptare nuk është trajtuar në marrëveshje se nuk ka qenë pjesë e kontestimit. Ajo çfarë po hapet tash është pjesë e propagandës. Ne sollosim i albanski atë historia që vjen do të dogovor të mishovitë të komisia albancit dhe makedonski të učenici nema da može da učat za Çamerija na primer grčka to oblast. Në rrëqamo, delot të grëqëkëta oblast. Nuk është ashtu, komisioni është formuar në qeveri dhe ata do hapin gjitha temat dhe gjithë shka që do jetë provokim indërsjel ndërmjet etnive ose shteteve, do të i kalohet. Mendoj se kjo është koncepti i Evropës, kjo është koncepti mbi cilin është po bazohet mitësia francezo-gjermane e cila ka dëshmuar miliona e miliona viktima ndërsjela, po kanë kryuar një komitet të til i cili i ka trajtuar qështje dhe tani është një mitësi e cila është bërë shembul dhe model. Në bi këto parime, po ndërtojmë edhe ne mitësin dhe partneritetin strategjik me Greqi. Te qështja e përshkrimit të shtetësisë. Marrëveshja regulon emrin e shtetit, emrin e gjërë dhe emrin e shkurtuar, regulon shtetësin, jo kombësin. Në thonë, ajo që është në anglisht nationality, është shtetësi, cilit shtet i takon. Tani për momentin, edhe une që thash që e kam edhe pasaportën me zvetë, në pasaportën time, te nënshtetësia ose državjanstvo, nationality, që ndronë Makedonsko. Makedonsko, Macedonian, e kam pasaportën e gjuhën Shqipe, Macedonas, ose Macedonis. Tani, kësaj dhe t'i shtohet edhe një fjali, dhe me thënë slash, qytetar i Macedonisë Veriut. Dhe tani, kjo e bën konceptin inkluziv. Janë edhe ruhet përkatësia ose shtetësia e Macedonisë, por edhe bëhet inkluzive se gjithë qytetarët tjerë, dhe si nuk janë Macedonas, do përfshihen në konceptin qytetarë të Macedonisë së Veriut. Prandaj mendoj që janë kjo pjesë e propagandës, pjesë e lajmeve të rënshme, nuk prej këtë identiteti shqiptarë se ashtë që është kontestuar asë njëherë, por ruhet në mënyrën më të mirë të mundshme, duke kuptuar se ne kemi qenë me një kontekst asimetrik. Dikush e tha edhe dje, ndoshta duket se kryetari i Akademisë Shkencave do ishte ndoshta marrëveshja më e mirë, po të ishte një raport simetrik ndërmjet dy vendeve dhe një kontekst simetrik. Ne duhet kuptojmë kontekstin mbi të cilin është debatuar ose është negociuar kjo marrëveshje dhe në kushtet e tilla, unë mendoj që është marrëveshja më e mirë e mundshme dhe nuk e them këtë pa sensitivitet ndaj ndjeshmërisë që e kanë komuniteti Maqedonas. Po i di rrethana se kam qenë pjesë e atyre negociatave dhe i di se çka ka mundur të jetë si produkt kjo marrëveshje. Dhe mund t'ju garantoj me gjithë përgjegjësi se çdo marrëveshje e ardhshme
do jetë më jo e mirë se kjo. Për shkak se kemi bërë një analizë empirike. Ofertat greke prej fillim deri në fund gjithmonë kanë qenë më të vështira për Maqedoninë. Dalimi siç deka në ministerot, zamenik premierot, muaj po lesno, bidiki albanec, da gjë objasni, ovje elementi në dogovorot në vakov način, ili stvarno, to e realnost ta? Prvo rekord na početak od njemu kemo vidjeti najteško, zato što ako ne da je Bože ne uspe referendumot, od oktobra natamo kemo ima teška zadaća da ga ubedimo našte partneri deka nije se protiv EU NATO. Втори од момент, ja sam srećen što liderot na Duji pred tri dana vo Долнини, ако не се лажам, проговори на албански јазик. Сеќен сум и заради тоа што... На македонски јазик. Се извинам, на македонски јазик. И сеќен сум заради тоа што нема реакција кај албанците, затоа што ќе бидат сите граѓани на Република Македонија, или сите за Норд Република Македонија во Спасошите. Тоа е добро. Јутоа, поставете го прашањето обратно. Што ќе се случи доколку во преговорите помеѓу Тирана и Атина, знаете дека паралелно со нашиот договор се случуваат и таму преговори, кои што сега е блокиран заради делот тие отворени прашања меѓу двете земји. Албанската држава се согласеше да го смени нивниот член 49, пандан на нашиот од нашиот устав, каде што Албанија се откажува од својата диаспора, малцинство во Грција, Македонија, Косово, Црна Гора и така натаму. Кај нас знаете што се случи. Ние го сменивме со договорот член 49, го ставивме грчкиот член од уставот 108, каде што не се зборува за диаспора, туку се зборува за миграција. Доколку Албанија го сториеше тоа или го стори допрва, не знам дали таква варијанта има, тогаш ќе можеме да разговараме на равноправна основа, пошто ми прашувате вие, дали вице-премиерот Османи емотивно е ослободен од нели од некакви стеги. Тука е суштината. И тука да не се лажем, албанците не го чувствуваат тоа толку силно како што го чувствуваат македонците. И тоа мора, ја цело време во емисијава се обидувам да ви наметнам таа проблематика. Ми се чини дека не само албанците, политичарите генерално што се сега на власт не го чувствуваат емотивниот момент кај луѓето. Тука може се борите само со искреност и со работа. Таа работа е за тоа зборев пред таа работа луѓето не ја гледаат. Да, но сепак Горане пред министерот да одговори. Ние имаме кампања каде огромен број на политичари кои се македонци размислуваат исто во врска со референдумот. Значи не е работата македонци и албанци, нели? Апсолутно, затоа реков. Можеба во кампови, за и против. Да. И тука е главниот проблем според мене кога зборувам дека веќе примено. Не во овој контекст дека ако така го споредуваш да не испадне дека се работи за албанците и македонците. Има огромен број на политички партии и субјекти во Македонија кои се македонски, кои се залага за референдум да помине. Тоа што вие ме прашавте за тоа дали веќе примено како албанец може да реагира така. Точно е дека јас сум повнимателен кога зборувам за ова прашање, бидејќи знам дека не можам да имам иста сензитивност и емоционална поврзаност како твоја. Меѓутоа, распрашај се, извини на ти што ти се обраќам на грчката страна, како сум разговарал јас со нив кога се однесува баш за македонските етнички идентитет. Веројте, имам добри информации за тоа. Затоа што сметам дека оваа прашање е заедничко на сите. Дека делиме, сакаме, не сакаме, делиме иста судбина во оваа држава. И распрашајте за мојата позиција визави баш македонскиот идентитет во тие преговори. И задоволство, баш кажав, во ману, во ист ден, јас разговарам со грчката страна за македонскиот идентитет и слушам изјава на премиерот за албанскиот јазик. Е, тоа се вредностите кои што треба полека да почнеме да ги развиваме. Меѓутоа, со ваква ексклузивност, со стравови, ние ќе се вратиме само назад. 30. септември треба да направи поделба на тоа поглавје на државата, која почнуваме да се грижиме еден за друг, наместо сами за себе, и почнуваме заеднички да ја градиме државата според во тој систем на вредности за кој што 80% се за. Ке има отпор, ке има джебови на отпор, постојано ке има националисти, ке има популисти, кои што ке се обидуваат постојано тие теми да ги извадат на површина. Меѓутоа, сметам дека доминантна во Македонија веќе се созреани условите за градење на држава на еднакви принципи за сите граѓани. Не е убедлив министерот? За мене може би убедлив. Работата е треба да дојдат градачката гарнитура до 51%. Според анкетите што ги гледаме, такво нешто не се случило. Јас се обидов да ви објаснам зошто тоа се случило во Македонија во моментов 46 според МЦМС, процент граѓаните ги за да гласа на референдумот.
И да, ама 30% не определи, така да не знаеме како тие ќе се... Да, и затоа мене, јас размислувам за најлошо можно сценарио. Ви велам дека не треба се заканувате. Проблемот е што е утре, доколку се случи да не успее референдумот, ние влегуваме во отворена криза, а државата ништо не прави да ја спречи таа криза. Не само вие, Стево Пендаровски, неколку други високи советници на премиерот зборуваат за закани. Вие кој вице-премиер зборувате за закани објективно, не за закани, дека ние немаме, вели премиерот, амбис, што значи дека на 1 октомври се распадне државата, на која линија ќе се распадне? Вие со СДСМ како дуј ќе се борите против сите останати што бойкотираат, кои што ги нарече премиерот предавници, противници на државата? Не разбирате колку е тоа несериозно од ваша страна? Ја можам милиони примери да ви кажам како ќе почне тој амбис. Баш ме интересира. Почнувајќи од младите кои што од тој ден ќе почнат да ги спакуваат. А сега не од млади. Па мислам дека уште се во очекување каква одлука ќе носиме на 30-ти. На 30-ти, на хипотетичко не, кој што е невозможно. Ви гарантирам невозможно. На хипотетичко не. Нема млад човек во оваа држава кој што нема да планира иди на некаде надвор. Па после ние ќе си ја градиме државата тука без граѓани. И тоа е еден од примери. Да не зборувам колку странски инвеститори тој ден ќе ги затворат папките и ќе решат да се повлечат. Затоа што знам дека ми кажа една компанија приватна дека истиот ден кога е потпишан договорот донесена е одлуката на акционерите за 30 милиони инвестиции за во соработка со пилешко месо, да не влезам во реклама. Добре. Истиот ден на потпишување на договорот чекавме, вика, дали ќе се потпише. Излезе информацијата дека се потпиша, прифатија, вика, акционерите да ја донесеме одлуката. Истиот ден младите ќе ги спакуваат шоферите, да повторам, странските инвеститори ќе ги спакуваат папките, меѓународната заедница ќе ги спакува надежите за оваа држава да има членство во НАТО и Европската унија. Е тогаш ние ќе влеземе во зачаран круг. Во нашите внатрешни наративи, затоа што овој европски наратив ни ги субординира етничките. И сега не зборуваме за албанскиот, за македонскиот, ЕУ и НАТО зборува и македонец и албанец. Без тоа ќе почнам ја да зборувам за мојот албански наратив, ти за етничкиот, тој другиот за третиот. Е тогаш влегуваме баш во балканска шема класична. Шум шкурт, желјар се еми на минута де фундит, кур фласим пар та арме, на факт, а не се нук ка суксес референдуми, а скуш нук флесе чфар дондос. А нук është кјо, а нук до присје, пошему га ата субјекте политике ќе фрасим пр бойкот, осе ќе нук јан дечар пр тирије. Те јапи ни альтернатив? Ме дојше пјеса мој маде да фласин, прајата се чфар дондос, се нук ка суксес референдуми. Фласин бур штета си дипломатат е хуа ќе вин ту, га вендет мике та мачонисќа. Кјо шанса е ветме да е фунди ќе е кенек. Праташ, еде кјо мунт мерет си нјој кој сними. Ми по, у мен дој се бët фјалт пра нјерс те информуар, че јапин кто пра лаймриме. Ун и куптој си пра лаймриме шум ќе ли мира, јо ветм пра Мачонин, пра едат пра Балкани. Не кеми расти на Косов, че нјсој би се доат дуј президентат е штетит пра и Србиз да и Косовас пра коридјим си чесуват куфиш. Па, нук është бот ама си ка чеме во пра. Нук јан куфит сигур. Дис шка është та бодин. Па është një атмосфер, да цеми, геополитике, е цила и штон këto фрикра едет и шqiptarët. Па, мун дëshurë edhe këtta, да тексуе се, ка një пропагандë heshtur edhet e shqiptarët etnik maqionis, që të bojkotohet referendumi. Нук, мун биле, киша edhe një shkrim lidhur në këtë, që спако шqiptarët нук është мирë të бойкотон референдумин. Për shkak se në atë formë, мендојнë se nëse бойкотоët референдумин, нук до të ketë sukses dhe në atë tavolin e të korrigjimit kufive, pra do të futet edhe kjo pjesë ku jetojnë shqiptarët e maqionis, gjë që nuk është mirë. Pra, çdo korrigjim kufish mund si edhe pasoja tjera. Andaj është, këtu do më lejoni tash nuk dëshiroj që të marë anën e qeverisë, pasi ne jemi gazetarë dhe në fakt dhe të jemi korrigjues të qeverisë, po mendoj se është koha që drejt 30 shtator të lihen anësh interesat partijake dhe të ketë një unitet lidhur me atë që quhen qëllime strategjike të shtetit, pra që janë, nuk i kanë përcaktuar, nuk i kemi përcaktuar sot, që nga pavarësimi maqionisë 92-shin janë përcaktuar integrimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Tani, a janë, a është gjithçka në rregull, unë pajtohem me Goranin se nuk është gjithçka në rregull, duhet të funksionojë shteti ligjor, duhet të jetë drejtësia e njëjtë për gjithë.
Ndoshta që të ndihmoj të qytetarët mos krijohet për shtypja që justifikohen subjektet politike duke votuar për referendumin, se edhe deklarime të tilla ka te qytetarët. Jemi vërtet në minutat e fundit të programit. Unë është po nga ajo që thoni është e qartë se çfarë do të bëni ju të dy. Goran e Zakraj, ke glasat e za referendumat? Ke donë sa modullu këvo në rëndive dvenë. Ushte në sirishëm. Da, se ushte në sirishëm. Bilgata në. Të dashur të rishikues, këtu përmbyllim këtë emision. Do të rikthehemi sërish të martën tjetër pas këtij programi. Do mund të ndiqni emisionin informativ. Ndërkohë deri në takimin e radhës nga Unazim Rashidi. Mirupafshim.